El viento había enmudecido, ni una ráfaga. Era como si el tiempo contuviera el aliento, observando los restos de aquel lugar olvidado, una ciudad borrada del mapa y de la memoria, donde solo los cuervos persistían en aferrarse a los recuerdos. Se posaban, figuras sombrías, en las vallas retorcidas, en las ramas desnudas, en las cruces del cementerio manchadas por el sol. Sus ojos, sin parpadear, revelaban una antigua sabiduría, como si presintieran la inminente repetición de un suceso ancestral. El suelo crujía bajo las botas de los que se habían marchado hace mucho, y las ventanas chirriaban incluso en ausencia de brisa. El polvo, lento en su descenso, flotaba en el aire, como si también él estuviera agotado de olvidar. Él llegó cuando el cielo comenzaba a desvanecerse en tonos de óxido y abandono. Su caballo cojeaba, su rostro oculto bajo la sombra del sombrero, su cuerpo cubierto de polvo y sangre que no era enteramente suya. No hacía falta que explicara su procedencia. Su espalda cargaba la historia de quien había visto el infierno de cerca y, aunque no ileso, había sobrevivido lo suficiente para seguir cabalgando. El silencio que lo envolvía no era un vacío, sino un eco de voces que ya no podía acallar. Cada cicatriz en su piel parecía susurrar un nombre, y cada nombre, a su vez, parecía haber perdido su hogar. Junto a la capilla abandonada, la vio. Colgaba de un sicomoro que, como ella, resistía el embate del tiempo. Su cuerpo aún se debatía, pero sin fuerza, la vida pendiendo de un hilo. Su vestido raído, sus pies descalzos, su rostro cubierto de polvo y una dignidad herida. No tenía nombre ni voz, pero un trazo en su muñeca, oculto por la cuerda, apenas discernible, revelaba un dibujo, una marca. Él no corrió ni gritó, descendió del caballo, con la parsimonia de quien respeta el final. Sus ojos, fijos en ella, como si el pasado hubiera resurgido para cobrar una deuda ancestral. La hoja que empleó era vieja, la misma que en otra vida había traicionado a un amigo. Pero en ese instante era solo un instrumento de muda justicia. Cortó la cuerda sin dudar. El cuerpo de ella cayó al suelo con un débil suspiro, un sonido pequeño y seco, más potente que cualquier disparo que él hubiera escuchado. Era el sonido de alguien regresando del limbo sin pedir permiso. Ella respiró. Él no hizo preguntas. No se arrodilló. No ofreció agua ni consuelo. Solo permaneció allí, arrodillado, observando el dibujo en su muñeca. Era idéntico, la misma marca que llevaba su madre, la misma que vio cuando ella, entre las llamas, le sujetó el rostro cubierto de hollín y le dijo: «Corre, hijo mío». La imagen lo golpeó como una puñalada lenta, no por dolor, sino por asombro, porque la vida rara vez devuelve lo que el fuego consume. Esa noche, él encendió una hoguera, manteniendo una distancia prudente, ni muy cerca ni muy lejos de ella. Ella se recostó de lado, los ojos entornados, el cuerpo en alerta. Él durmió sentado, el sombrero cubriendo su rostro y el revólver cerca de su mano. El silencio entre ellos era casi tangible, no tenso, sino denso, como si cada uno cargara historias que el otro reconocía sin necesidad de oír. En la oscuridad, entre los crujidos de la leña, los recuerdos afloraron. El olor a tela quemada, la voz de su madre cantando mientras cosía, el sonido de los pasos de los soldados irrumpiendo. Él, demasiado pequeño para comprender, demasiado grande para olvidar, recordaba la mano de ella empujándolo por la puerta trasera, el tatuaje negro y torcido en su brazo, hecho a cuchillo y carbón, una promesa de que, si sobrevivía, recordaría quién era. Ahora, ante aquella mujer caída, sin nombre, con la misma marca, sentía que algo roto volvía a su lugar, no intacto, pero con firmeza. Ella no agradeció ni se disculpó por nada que hubiera hecho. Simplemente durmió o fingió hacerlo. Y él, antes de cerrar los ojos, percibió algo. El silencio de ella no era miedo, era elección. Y quizás, en esa elección, residía una fuerza mayor que cualquier palabra pronunciada en desesperación. Y así, en aquella primera noche,
Bajo el cielo opaco de una ciudad sin nombre, comenzó lo que nunca sería contado en voz alta. Un vínculo sin nombre, un nuevo comienzo que no pidió permiso. Simplemente se asentó, como el polvo sobre las tablas antiguas. Y allí permaneció, esperando el momento justo para ser comprendido. Aún era de madrugada cuando ella despertó. La oscuridad no la asustaba, era familiar. El frío, sin embargo, parecía más agudo en aquella mañana sin nombre. Caminó descalza hasta el establo, sus pies hundiéndose ligeramente en la tierra húmeda de la noche. Tomó la silla de montar manchada, cubierta de sangre seca y polvo de muchas jornadas. La limpió con trapos viejos, con movimientos lentos, casi rituales. Lavaba la silla de montar como quien intenta limpiar una culpa que no es suya, pero que se niega a irse. No tocó el abrigo de él. El abrigo permaneció colgado, inmóvil, como un cuerpo aún demasiado caliente de recuerdos. Porque hay fronteras que solo el respeto conoce, y ella las conocía. Él despertó más tarde. El fuego ya casi extinto. El caballo pastaba delante, y el silencio de la mañana parecía más cargado que nunca. Pensó en marcharse, en no mirar hacia atrás, como siempre hacía. Pero cuando miró hacia la baranda y ella no estaba allí, sintió una molestia en el pecho. No era nostalgia, era la falta de un lugar donde el mundo no le exigiera ser más de lo que era. Se sentó de nuevo, como quien regresa no por elección, sino por una ausencia que pesa más que el orgullo. La mañana transcurrió sin prisa. Un niño del pueblo apareció, callado, cubierto de polvo y con una cesta en las manos. Entregó los huevos como quien devuelve algo que nunca fue suyo. Ella tomó uno, lo miró a los ojos y le devolvió otro. Un pequeño gesto, pero allí, en aquel silencio entre los dos, había un intercambio sagrado, un reconocimiento de que la bondad no necesita ser explicada, un tipo de justicia que no se encuentra en tribunales, solo en miradas cortas y manos pequeñas. En el momento en que el sol tocaba el suelo con timidez, ella desapareció por un tiempo. Cuando regresó, tenía los cabellos trenzados, el rostro lavado y un pedazo de pan seco en la mano. Se sentó cerca, no demasiado. Comió sin prisa. Él no preguntó dónde había estado, y ella no preguntó si él todavía pensaba en marcharse. En la segunda noche, el frío fue más cruel, y antes de que el sueño la alcanzara, ella comenzó a cantar, bajo, rasposo. No era una melodía completa, sino un recuerdo partido en notas, una canción que flotaba entre la infancia y la pérdida. Él la conocía, o creía conocerla. No reaccionó, pero algo en su cuerpo se quedó inmóvil, como si escuchar aquello fuera reabrir una caja cerrada durante años. La misma canción que su madre cantaba mientras cosía, los ojos fijos en el hilo, los pensamientos lejos de cualquier lugar seguro. Él no dijo nada, pero la canción se quedó con él, incluso después de que cesó, incluso después de que ella durmiera. Se quedó como se quedan ciertas palabras nunca dichas, posadas entre las costillas, generando silencio por dentro. Y allí, en aquel campamento improvisado entre la tierra dura y el cielo oscuro, él empezó a entender que hay mujeres que no piden nada, y por eso merecen todo, porque hay ternuras tan pequeñas, tan sutiles, que escapan a los ojos apresurados del mundo, pero no escapan al alma de quien carga luto en silencio, y ella era una de esas ternuras. No se imponía, pero permanecía. Y eso era más de lo que él creía merecer, pero menos de lo que ella realmente valía. El día amaneció pesado, no de nubes, sino de un peso que se siente en los huesos. Las cigarras se callaron temprano, y los animales parecían mantener distancia del centro de la villa, como si supieran que algo en el aire no merecía confianza. Cuando el jinete llegó, nadie se atrevió a avisar. El sonido de los cascos era seco, rítmico, sin prisa. Era el sonido de quien busca, no justicia, sino órdenes. Él usaba el distintivo torcido en el pecho y el orgullo recto en la columna.
un marshal viajero, de esos que conocen más la letra de la ley que el alma de las personas. No bajó del caballo de inmediato. Observó. El polvo del camino aún se pegaba al sudor de su frente, pero sus ojos ya barrían los rostros en busca de una verdad que encajara en el informe que llevaba doblado en el bolsillo. Ella estaba cerca del pozo, agachada, lavando el paño que usaba para cubrir su muñeca. El gesto era común, pero los ojos sabían. Cuando él la llamó, ella no volteó el rostro de inmediato. Se levantó despacio, como quien mide cada segundo. No dijo su nombre. No fingió desconocer lo que estaba sucediendo, pero sus dedos apretaron la falda del vestido, justo donde había una costura hecha con hilo oscuro, grueso, punteado como solo una madre que cose por amor sabría hacer. Él vio y supo, porque el mismo punto estaba en sus recuerdos, en la ropa remendada de la infancia, en las camisas que su madre usaba para abrigar a los hermanos menores en las noches sin pan. Era imposible ignorar. Y por un instante, él dudó. El hombre que la acompañaba se adelantó, con calma, con una firmeza que no venía de la ira, sino de la decisión de quien ya falló una vez y no fallará de nuevo. Ella es mi esposa. La frase cayó como piedra al suelo. No había cariño en la voz. Había polvo, whisky y el sabor a hierro que queda cuando se muerde la lengua por demasiado tiempo. El marshal frunció el ceño, quiso saber fechas, quiso saber nombres, pero los ojos de ella no pedían nada, y el modo en que el hombre se mantuvo allí, sin miedo, hizo que el representante de la ley, al fin, retrocediera. Partió con los papeles aún en el bolsillo y la duda guardada entre las costillas. No porque creyera, sino porque entendió que allí había algo más antiguo que la propia justicia. Aquella noche, ella no comentó, no agradeció. Solo dejó al lado de la cama de campaña donde él dormía un medallón de cobre. Era simple, ligero e inconfundible. Era el medallón de su madre, el mismo que pensó haber perdido cuando corrió de la casa en llamas. El mismo que llevaba en el reverso un hilo de cabello y una promesa silenciosa. No olvides quién eres. Él sostuvo el objeto entre sus dedos y no dijo nada, ni a ella, ni a la oscuridad. Pero en ese instante entendió algo que quizás el mundo jamás aceptaría. Ella no era solo alguien que huía, era alguien que, incluso en fuga, devolvía pedazos perdidos de vidas que no eran solo suyas. Y eso ningún distintivo sabría juzgar. La tarde cayó como plomo sobre el villorrio. El calor apretaba, pero no era solo el calor. Era la tensión en el aire, la sensación de que algo estaba por venir, o ya había venido y nadie tuvo el valor de nombrarlo. El olor a humo llegó como un susurro, luego como un grito. Un granero a las afueras del pueblo ardía en silencio, las llamas altas bailando como si se burlaran de quien llegó demasiado tarde. Y fue entonces cuando comenzaron los susurros que pronto se convirtieron en acusaciones. Ella, siempre ella, alguien la vio cerca, las manos sucias de aceite, la respiración agitada, la ropa oscurecida. Los hombres se acercaron, los ojos entrecerrados por la furia de quien necesita culpar para no sentir miedo. Hablaban alto, como hacen los que tienen más rabia que certeza, y ella, en el centro de la rueda, no bajó los ojos. Solo se quedó allí, de pie, esperando algo que quizás ya esperaba desde la infancia, el juicio sin defensa, el mismo que tantas mujeres conocen, el mismo que no necesita prueba, solo silencio. Él llegó después. La multitud se abría a su alrededor, pero no por respeto, por temor. No hablaba, pero su forma de andar decía lo que las palabras no podían expresar. Se detuvo frente a ella. No la tocó, no la defendió con frases, solo sacó el arma. No apuntó a nadie. La levantó, y luego la bajó, lento, como quien dice con el gesto lo que el mundo entero olvidó escuchar. No más. No ahora. Y, principalmente, no con ella. La multitud dudó. Nadie avanzó.
La rabia se disolvió como nieve al sol, y uno por uno regresaron a sus casas, no porque perdonaran, sino porque entendieron que ante ciertos dolores el silencio puede ser el mayor escudo. Se quedaron solos allí, el olor a humo todavía en el aire, los ojos de ella húmedos de polvo y alguna otra cosa que él no se atrevió a nombrar. Esa noche se sentaron cerca del fuego, como antes, pero había algo nuevo entre ellos, una verdad que solo nace cuando el miedo es vencido sin alardes. Fue ella quien habló sin rodeos, con voz firme y mansa. Yo encendí un fuego, pero no este. Dijo que era otro lugar, otro tiempo, un orfanato olvidado, niños con hambre, puertas cerradas por dentro. Algunas cosas necesitan quemar, y había algo en su voz que no pedía disculpas, pedía comprensión, no quería perdón, quería que alguien escuchara sin voltear el rostro. Él no respondió, pero se quedó, no porque estuviera de acuerdo, sino porque entendió. Porque a veces lo correcto no se explica, solo se comparte, y en ese momento supo que la redención no reside en el arrepentimiento, sino en el reconocimiento, y ella no quería absolución, quería simplemente no estar sola con el peso de aquello, y fue eso lo que él le dio, no una respuesta, no un juicio, sino presencia. Y para quien ya ha cargado demasiada culpa, la presencia es un milagro, y el milagro, a veces, viene sin luz, solo con fuego y silencio. Un año pasó como pasan los días en el desierto, sin prisa, pero implacables. La casa seguía torcida, hecha de tablas rescatadas, sin lujos ni promesas. No hubo fiesta, ni testigos, ningún sí dicho en voz alta. Pero todas las mañanas, 2 platos eran puestos sobre la mesa, 2 tazas de café, una silla reparada, y el viejo columpio en la baranda, que solo chirriaba cuando llovía. Nada decía que era amor, pero todo decía que era elección. Ella usaba ahora un paño claro en la muñeca, discreto, cosido a mano. El mismo punto que él recordaba de la manta de la infancia, aquella que su madre usaba para cubrir a los hijos cuando el mundo exterior gritaba demasiado. No era un disfraz, era cuidado, era memoria guardada con dignidad. La tatuaje todavía estaba allí, pero ahora descansaba, como ella, como él, como todo lo que nunca tuvo nombre, pero encontró reposo. Él nunca preguntó, ella nunca contó. Y fue en ese silencio que su historia encontró suelo, no para florecer como en un libro, sino para quedarse, para resistir al tiempo, a las dudas, a las versiones inventadas. Ellos no se declaraban, simplemente se repetían, en la rutina, en el gesto, en la forma en que ella doblaba su ropa, en la forma en que él reparaba las tablas sueltas de la puerta, en el cuidado con que dividían el último pedazo de pan, sin decir quién merecía más. Cierta mañana, él la encontró en el cuarto, sentada al lado de la cama, doblando su abrigo. Era un gesto común, pero había algo en la delicadeza con que sus dedos tocaban la tela, como si cada pliegue llevara recuerdos que él mismo había olvidado. Fue allí donde él percibió. Nunca la había visto llorar, ni una lágrima, y de repente entendió que hay lloros que no caen por los ojos, caen en el gesto, en la forma de cuidar sin ser notada, en el silencio que consuela sin hacer ruido, lágrimas que no mojan el rostro, pero empapan las raíces más profundas del alma. En la baranda, 2 tazas de café se enfriaban lentamente, una ya bebida, otra intacta. Al lado, una piedra simple en el suelo, sin nombre grabado, pero con una rosa silvestre creciendo firme. Nadie sabía quién reposaba allí, pero él sabía, y ella también, porque hay partidas que no necesitan cortejo, solo presencia, solo alguien que se quede después, no para contar la historia, sino para recordar que existió. Y así, entre un café frío y el paño cosido a mano, la vida siguió, sin gritos, sin adiós. Solo con el sonido del columpio chirriando en días de lluvia, y el viento, al fin, dejando de hablar, porque ya había sido oído.
y lo que necesitaba quedarse, se quedó, en silencio, pero intacto.